Siapa sangka gara-gara semir ban ini, aku jadi nemu ide buat buka cucian steam motor. Dengan harganya yang terjangkau dan kualitasnya juga udah oke banget. Produk yang satu ini multiguna dan multifungsi juga guys. Bisa buat semir bodi, semir ban, semir karpet, dan lain-lain. Cara penggunaannya bisa menggunakan spons atau kuas untuk meratakan semir ban ini pada media yang akan diaplikasikan. Buat para pengusaha cucian motor atau cucian mobil ini recommended banget. Semir ban yang satu ini ya, harganya terjangkau, harganya murah, dan kualitasnya juga udah oke. Jadi bisa menekan biaya pengeluaran dan lebih irit buat belanja semir ban motor atau semir ban mobil. Biar dapat free ongkir, kalian bisa ambil 3 botol seperti ini langsung. Sebelum stoknya kehabisan, yang mau langsung aja order sekarang di keranjang bawah video ini.